إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zis pou azordi, inshallah, ser frer, ser, mo dir bien zis pou azordi, si lor ler inn ariv pre 9 er mwin 10, nou pou aret lamem. Mo fini dir zot li davans, kifer, parski mo ena enn mayet pou ale Pailles, afin ki personn pa aret mwa lor sime kan mo pe ale. Zis pou azordi, kouma nou termine, salam aleykoum, wa aleykoum salam, demin nou zwenn, parski mo pou al direk, afin ki personn pa interonp mwa, mo ena enn mayet pou ale a Pailles, 9 er, inshallah. Ser frer, ser, nou kontign nou size. Nou kontign li dan enn fason ki, kan nou get enn de bann parol ki, alhamdulillah, nou konn li, nou lir li, me selman kan nou pran li lor so interpretasion, kouma mo ti bizin konpran li, me selman kan nou pran li lor etap dan mo lavi toulezour, kan li vini, exsepte ki mo trouv ki se parmi bann erer ki mo fer. Erer par prononsiasion, erer par konpreansion de sa kiksoz la. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Si nou get li, ser frer, ser, se kan nou pe dir nou apartenir a Allah e se ver Allah not retour. Avan nou vinn avek aya la, nou pran li. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn nou, nahnu, avek lemo inna, lanfaz. Dan sa bout de aya, Allah subhanahu wa ta'ala finn met de lanfaz. Lanfaz la, kan trouve, ser frer, ser, li trouv dan lemo inna limem. Li trouv dan lemo inna. Inna vedir sertennman. Inna, sertennman nou. Parey koumsamem, letan Allah subhanahu wa ta'ala reamenn li dan deziem fwa lemo inna, vedir li pe remet lanfaz, de lanfaz, pena okenn dout ladan. Me avan tou, kot sa Allah subhanahu wa ta'ala dir sa? Allah subhanahu wa ta'ala kan pe koz lor bann dimoun ki finn mor dan so sime. Dan Souratul Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koumans koz lor bann ki finn mor dan so sime, ariv lor enn parmi bann aya 155, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولنبلونكم." Sertennman, lam, lam fatha. Sertennman, kan lam fatha rant lor enn verb o prezan, remet lanfaz ankor. Sertennman nou pou teste zot. Kan lam fatha rant lor enn verb o prezan dan langaz arab, pe met lanfaz. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Dernie ayat dan Sourat Takathur. لتسألن. ولنبلونكم. Nou pou teste zot. Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn deziem lanfaz dan verb la mem, par li fer noun la pran shadda. Si nou get li kote gramer mem, Allah subhanahu wa ta'ala zis dan sa mo ki apel tes, li amenn de lanfaz, zis dan sa mo la. Kot de lanfaz la, ser frer, ser, enn se sa lam la, deziem se ki ena noun ki ena shadda lor la. Vedir ki kalite ou pou sape la? Eski Allah bizin met lanfaz pou nou krwar li? Non, wallah. ومن أصدق من الله حديثا. Kisannla koz pli vre ki Allah? ومن أصدق من الله قيلا. Kisannla so bann parol kapav pli vre ki Allah? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولنبلونكم", nou pou teste zot. بشيء, par enn kiksoz. Shay, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn definir li, pa met alif lam avek li, vedir li kit li open. Ninport ki kiksoz. ولنبلونكم بشيء من الخوف, avek lafreyer. Vedir dan ninport ki fason, Allah pou fer twa per. Enn tes sa. Nou pa pe koz per, sipa to per kankre, sipa to per nwar. Non. Enn freyer dan mwa, ki'nn arive pa kone. والجوع, lafin. Allah subhanahu wa ta'ala kontign e li dir, ونقص من الأموال. Naqs, mankman, من الأموال, depi to kas. Nou koumans diminie to kas. Pa pou fer twa perdi travay pou to gagn, non, non, non. Pou fer twa gagn difikilte dan to travay, ki to reveni nepa parey aster. Dan ninport ki fason. Fer twa malad, to pa al travay, koup to lapey. Fer twa pa donn mem rannman, diminie to kas. ونقص من الأموال والأنفس. Bann nafs, bann dimoun ki pros avek twa, fer zot trouv lamor devan twa. والثمرات, thamarat se rekolt. Bann kiksoz ki kan to vande, to gagn kas. Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou pou teste zot بشيء, avek ninport ki fason nou pou teste twa ladan. Atraver sa sink kiksoz. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, وبشر الصابرين. Sa ayat la kan pe desann, lor kisannla li pe desann? Lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Vedir kan enn lord vinn dan Koran, li vinn an premie pou kisannla? Pou twa, ya Rasulallah. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, وبشر, li finn met li fi'l amr, inperatif, e li finn koz avek singilie. Vedir li pe dir, O Muhammad, li pa'nn met li o pliriel. Li pe adres avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam direkteman, donn labonn nouvel, as-sabirin, bann ki ena pasians. Ou imazinn ou, ser frer, ou pas siziem, ou pas SC, HSC, ou sort lorea, bann la apel ou dan ICC, bann la apel ou, donn ou enn kado, donn ou enn prezan dan landrwa ou mem ou sort premie. Ou imazinn ou, ou'nn sort lorea, lapopilasion morisienn kone. Ou'nn sort premie dan lemond, fer zot tou kone. Kouma ou santi ou? Enn kontantman. Parski li pa'nn asize pou li gagn sa kalite la. Li'nn fer so zefor, wi, non. Donk, li gagn drwa kontan. Imazinn ou ki kalite kontantman la ete kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vinn avek ou, dir ou koumsa, wi, to ti ena pasians, twa. Mo'nn gagn lord pou fer twa kone. Gagn labonn nouvel alor. Ki kalite bon nouvel sa? Ki kalite bon nouvel? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki pe dir sa dimoun la, gagn labonn nouvel, to dan difikilte travay, to pena kas, dimoun inn mor kot twa, to rekolt pa pe marse, to pe res dan enn landrwa ki to pe per, gagn labonn nouvel alor. وبشر الصابرين, donn labonn nouvel bann ki ena pasians. Kisannla sa? Kisannla sa bann la? Tes la li vini li, hein? Nou tou pas dan tes la, me pa tes la ki inportan. Pa tes la ki inportan. Parski konbien al konpoze an novam, eski zot tou sort premie? Konbien gagn timetable, asize, fer timetable lakaz pou revize, asiz dan lasal lexame? Me eski zot tou pase? Pa tou ki pase, ser frer. Ena enn group ki pase ladan. Sa group ki pase la, li vinn dan prosenn ayat la. Se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Sa bann la ki gagn la la. Sa bann la ki gagn sa bonn nouvel la. Se sa bann la ki pas sa lexame la. Kisannla? Bann ki kan zot gagn enn mosiba, ninport ki problem, zot dir, إنا لله, sertennman nou apartenir a Allah. وإنا, e sertennman, pena okenn dout ladan, avek tout konviksion, nou pou retourn ver Allah. Nou pou retourn ver Allah. Ser frer, ser, sa ayat la, kouma nou deza dir li, se pa doua mayet sa. Se pa doua mayet sa. Se sa doua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou, ki ofet ninport ki mosibat ki atenn nou dan lavi, Kouma mo gagn sa problem la, kouma mo gagn kol telefonn, linn fer aksidan. Kouma gagn sa nouvel la dan lekol, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sa premie parol ki sot dan mo labous. Sa se vre. Kifer? Parski si nou get li dan nou lavi toulezour, nou tou ena travay. Kan nou pe dir travay, ve dir bann mwayin ki mo gagn mo reveni. Nou tou ena kiksoz ki apel lasante. Kan nou pe dir lasante la, ve dir mo bann manb lekor, mo lame, mo lipie, mo lizie, mo zorey, tou, tou, tou. A linteryer, a lexteryer, nou tou ena sa. Ser frer, ser, nou tou ena enn lakaz nou reste. Ki li swa pou mwa, ki li swa mo lwe, pou mwa sa. Nou tou, par lord Allah, bon gre mal gre, nou ena enn mwayin transpor. Tousala, kan nou get li enn tigit pli pros ankor, nou tou ena enn fami. Mo ena zanfan, mo ena tizanfan, me selman, erer ki mo fer, mo al panse pou mwa sa. Eski vreman pou mwa sa? Reget tou bien. Eski pou mwa sa, oubien se pou twa sa, o Allah? Pou kisannla sa? Ser frer, ser, mo bizin konpran li. Ki ofet tou sa ki mo pe trouv devan mwa la, wallah, pa pou mwa sa. To'nn met sa sou mo responsabilite. Donk, demin kan mo travay tonbe, mo kone li bizin retourn ver twa sa travay la. Demin kan mo lasante pe koumans deteryore, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Me lasante, Allah inn donn mwa sa. Ariv enn moman, oh, non, pou Allah. Pou Allah, Allah inn donn mwa sa. Ser frer, ser, letan dir ou koumsa, ou gagn katarak, ou bizin oper katarak. Katastrof? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Reget kouma ou repran bann kiksoz aster. Letan dir ou koumsa, propriyeter vini dir ou lakaz, ou pou bizin kite ale aster. Pa pou kapav kontigne ou. Kouma li pa pou mwa, li pa pou twa osi. Nou pa propriyeter nanye. Ser frer, ser, mo fek aste enn motosiklet, mo fek aste enn mwayin transpor, mo fek aste masinn lave, mo trouv li kase. Non, li pa pou mwa. Nanye pa pou mwa. Mo zanfan, mo zanfan, mo tizanfan. Parski enn etap dan lavi, nou pli kontan nou tizanfan ki nou prop zanfan. Ok, pa fer nanye. Me sa zanfan la repran li met dan nou lame. Pou nou sa? Ser frer, ser, pou nou sa vreman? Kifer kan nou zanfan, kan nou tizanfan mor, on dire lemond inn fini? Parski mo pa'nn res li tini lor labaz. Wallah, mo apartenir a twa, wallah. Wallah, se ver twa not retour. Sak zour ki nou pe ale, wallah, nou pe retourn ver twa. Ou kone kifer? Parski laba, sakenn parmi nou, ser frer, ser, noumem nou, nou pa pou nou, nou pou Allah. Si momem mo pa pou mwa, momem mo ena propriyeter, kouma mo atann mo ena kiksoz lor later? Reget tou kiksoz ki nou ena, aret dir nou ena. Dir pou Allah sa. Demin kikenn kokin li, pa ve dir taler mo desann dan loto, mo pes kat vid, mo kit lakle ladan. Non, pou Allah sa. Sa la manti. Pa taler mo kit lakaz, mo pe ale gramatin, mo al Fajr. Non, kit laport ouver. Inna lillahi. Sa la manti. Li pa koumsa. Me selman, mo kone ki ariv mwa sa bann etap la, non. Parski mo kone momem mwa, mo pa pou mwa. Kouma mo kas latet? Ser frer, ser, pran ninport ki problem ki ou ena. Ki pli gran problem ki si ou pa resi konpran oumem, ou apartenir a Allah? Letan nou repran nou lavi, konbien tan ou panse nou pou viv ankor la? Konbien tan? Konbien tan nou panse, ser frer, ser, nou ankor pou viv lor later? Allah. Me enn zour pa enn zour, nou bizin ale selman, wi, non? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Viv kouma ou viv. Pran pli bon dimoun ki finn existe lor sa later la, an la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Vinn avek pli dernie dezobeisans ki ti ena, an la personn de Faraon. Tou inn ale, wi, non? Pran depi selwi ki ti ena pli boukou kas, vinn avek sa dernie pov ki ti ena lor later la. Tou inn ale, wi, non? Pran depi selwi ki ti an pli bonn sante, pou vinn avek selwi ki ni mem malad. Linn ale, li isi, li, wi, non? Sa ki panse li pou reste? Parski labaz se kwa? Labaz se inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Se tou, ser frer. Kan mo'nn konpran li, kouma nou ti dir li, alhamdulillah, seki ofet mo kone etap retourn ver Allah, se mo pou bizin pas par kabar. Etap ki mo pou bizin retourn ver Allah, mo pou bizin pas par kabar. Pena sortir de la. Pas par kabr, ser frer, ser, kouma nou finn pran li, alhamdulillah, avan Ramadan, vedir pou ena bann etap, bann aksion ki kan enn dimoun finn mor lor la, san ki li finn fer tawba, sa pou amenn li gagn pinision dan so kabar. Me selman nou dir bien, ser frer, ser, ena bann kiksoz ki protez enn dimoun ki'nn vini dan din, protez li kont pinision kabar. Ena bann kiksoz ki vini. Se pou sa ki Omar ibn Abdul Aziz, li dir, "فوالله ما أعلم أحد أنعم ممن صار إلى هذه القبور وقد أمن عذاب الله." Li dir, mo fer serman lor Allah, pena personn, pena kikenn ki dan plis zwisans ki enn kikenn kan li'nn rant dan so kabar, Allah inn protez li kont pinision kabar. Pena personn dan pli dibien ki sa. Pena personn dan pli dibien ki kan ou met li dan so kabar, li pa pe gagn pinision kabar. Sa enn premie ki ena apartir de la, ser frer. Ou imazinn nou ki sa plas ki apel kabr la, se la premie etap de enn personn konsernan so axirat. So premie etap sa. Apre sa, ki kapav ariv li ankor? Kan Othman radiyallahu anhu ti dir nou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki sa fasil pou li, sa ki apre sa vinn pli fasil. E selwi ki sa difisil pou li, apre sa pou vinn pli difisil. Ser frer, ser, nou koumanse pou azordi par nou dir, enn selwi ki mor lor linisite d'Allah. Ki apel linisite d'Allah? Si ou tradir li an arab, samem ki apel Tawhidullah. Se kwa Tawhidullah? Ena dimoun li panse kan dir li Tawhid, vedir li fer namaz al mizan. Sa, ou ki'nn krwar sa. Parski sa dimoun la, kan li dan problem, ou trouv li galoup adrwat, galoup agos, kot PPS intel, kot depite intel, kot minis intel, li ankor Tawhid la li. Ki kalite Tawhid to ete twa? Linisite d'Allah, se pa par to masjid. Linisite d'Allah, se pa par selwi ki to frekante. Linisite d'Allah, se dan to leker. Tou ibadat ki apel konfians, ki apel lespwar, ki apel freyer, ki apel sinserite, ki apel bann kiksoz ki vinn andan leker la, kom lamour, kom deteste, laenn, tousala vinn zis lakoz Allah. Sa ki apel linisite d'Allah. Konfians, ariv sa ki ariv, sa ki Allah deside pou mwa, samem pou arive. Mo pou kontign fer mo zefor mwa, me selman mo pa pou al get personn. Mo pou fer mo zefor, dan mo zefor se tou mwayin halal. Mo pa pou get twa pou fer mwa pas lor latet intel. Sori, sa mwa pou fer. Sori, sa mwa pou fer. To pe gard lespwar, mo pe gard lespwar lor promes ki Allah finn fer. Sa mo pe fer. Mo pa pe gard lespwar lor sa ki insan inn dir mwa. Mo kontan li lakoz Allah, parski ena lobeisans Allah dan li. Kan mo get li, sa fer mwa rapel Allah. Mo pa kontan li lakoz dezobeisans Allah, pa lakoz mo problem personel. Sa linisite d'Allah. Letou, kone kot li vini? Lor lafraz ki mo'nn gagn tro fasil, kan dir mwa la ilaha illallah. Se kwa al-ilah? Ilah, ilah, la ilaha. Ilah, ser frer, ser, li vedir enn selwi ki vreman merit adorasion. Ladorasion se kwa? Se pa zis namaz, roza, zakat, haj, sadaka, lektir Koran. Ladorasion, li koumans par leker la avan. Eski mo leker, lor sak batman, li pe fer mwa konn Allah? Sa kiksoz ki li kontan, sa kiksoz ki li deteste, eski li pe kontan, li pe deteste lakoz Allah? Sa linisite d'Allah. Allah tousel pou sa leker la. Si to kontan Allah, leker la pou vinn avek twa. To pa kontan Allah, sori, mwa pou kapav koste. Mo leker mem pa adapte ar twa. Sa linisite, inik, inik. Li kone Allah, li inik, pa zis par parol. Linisite d'Allah la, li vinn dan so aksion. Li pa pou fer okenn magouy, li pou al dan semin Allah. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا أقعد المؤمن في قبره أتي ثم شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فذلك قوله يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan pou met enn dimoun asize dan so kabar, kan pou met li asize dan so kabar, أتي ثم شهد. Kan pou vinn ver li, vinn ver li vedir kisannla? Se bann anz. Bannla vinn ver li dan so kabar, li dir, "La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah." Dan so kabar, li dir sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, se samem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 14, soura Ibrahim, "يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة." Se Allah subhanahu wa ta'ala ki tini bann ki ena iman ferm par enn parol ferm dan dunya, dan axirat. Dan dunya kot sa, ser frer, ser, se kan sa dimoun la finn ariv gharghara. Rouh inn ariv kot so lagorz, li pe trouv bann anz, dan sa moman la, li pe dir, "La ilaha illallah." Se Allah ki fer li dir sa la. Se Allah ki fer li dir sa. E parey koumsa mem, kan met li dan so kabar, kouma li trouv anz vinn devan li, "La ilaha illallah." Parski sa dimoun la, li pa'nn viv la ilaha illallah zis dan Ramadan, zis kan ena mayet kot li, zis kan li dan difikilte. Non. Li'nn viv la ilaha illa, selwi ki merit pou mo ador li la. Sa touletan mo'nn viv avek sa. Touletan sa dimoun la inn viv avek la ilaha illallah. Ariv sa ki ariv. Se pou sa, sa inn vinn fasil lor so labous kan li finn ariv dan so kabar. Allah subhanahu wa ta'ala, se sa ki li dir nou dan soura 41, soura Fussilat, "إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا." Bann ki dir zot Rab se Allah, answit zot tini zot ferm. Pa zot Rab se Allah dan enn sertenn moman dan lavi. Zis kan ena pou desann, pou al fer manifestasion, zis kan ena pou montre ki ou a dir, zis kan ena, la ou trouv li mizilman. La wi, mashallah. Allah! Be gramatin Fajr la kote ti ete? Wi, li koumsa la. Si kontigne la, ou trouv kan pou fer bann, nou pran li kom lexanp, hein, ou trouv pou fer, on va dire, bann kiksoz kont Izrael, dan Palestinn, mashallah, Allah. Answit, si problem laba, tou mousalman trankil lor later. Li trankil, li dormi. Sa, non. Se sa dimoun ki ariv sa ki ariv, li ankor pe mintenir lor la ilaha illallah, wi, non. Sa dimoun la, kouma met li dan kabar, ser frer, ser, li dir sa fraz la. Li dir sa fraz la. De la, kouma nou redir linisite d'Allah, se pa masjid ki ou frekante. Se pa dimoun ki ou frekante. Retourn lor nou leker. Reget dan nou leker, eski ena linisite d'Allah, vedir Allah li inik dan ninport ki sitiasion, ki problem, ki difikilte ki mo ete. Eski leker la retourn ver Allah an premie? Parey koumsa mem, ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, selwi ki fer boukou bann bonn aksion. Be bonn aksion isi, li boukou. Non. Lakoz sa, nou amenn li kom enn tit, bann bonn aksion. Parski enn aksion pa apel bon si li pena sinserite e li pa'nn fer kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Ou kapav trouv tou dimoun fer li, pa vedir li enn bon aksion. Si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer li, pa apel li bonn aksion. Me selman isi dan sa hadis la, ser frer, ser, nou vinn enn tigit avek plis presizion. Kouma sa protez enn dimoun konsernan kont pinision kabar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan met enn mayet dan so kabar, de la li ase kler. Li finn dir mayet. Mayet isi, li retourn lor tou dimoun ki finn mor. Kan met li dan so kabar, e deziem kondision ki vini, e ki li pe tann bann soulie de bann pros kan zot pe ale. Ki nou konpran par sa la? Ser frer, ser, pran li bien. Kan inn anter nou, kan bannla pe ale, nou tann, nou kontign tann zot son. Ziska sa dernie dimoun ki kot nou kabar la, kan li fer 38, 39, kouma li mars 40em pa, sa dimoun ki mor la aret tann tou ki pase lor later. Nou redir li. Enn mayet, boukou dimoun inn vini. Bizin ena enn dernie ki pou ale la. Zot al an group, bizin ena enn dernie. Sa dernie ki ale la, so bann pa konte. Kouma inn ariv lor 37, 38, 39, tou sa pa la, kisannla ki pe tann sa la? Sa dimoun dan kabar la pe tann sa la. Li pe tann bann la pe elwagne. Li tann bann la pe elwagne. Se nou dernie sans dan nou lekor aster la ki kontign fonksione an akordans de sa ki nou servi lor later e nou dan kabar. Nou redir li. Se dernie sans dan nou bann sans, zorey, trouve, santi, goute, dernie sans ki ena, se nou zorey la. Li res fonksione, li. Li res fonksione. Rant dan kabar, li ankor pe fonksione. Li mem dernie pou aret travay avek nou la. Kan? Kan sa dernie dimoun ki vinn nou mayet la, kouma li pe ale? Kouma li fer so 40em pa? Mo tann 40em pa la, koupe. Apartir de la, sa dimoun la rant konpletman dan lemond barzakh. Or donk, eski enn dimoun tande dan so kabar? Nou bizin presiz kestion la. Pa zwe lor mo. Enn dimoun tande dan so kabar, kouma ou pe dir, kouma nou tande lor dounia? Non. Li tande dan so kabar, lor sa ki pase lor dounia, ziska 40em pa sa dernie dimoun ki pe ale la. Answit, li tann li kouma Allah fer zot tande dan lemond de barzakh. Si li pa ti tande, kouma li pou tann anz poz li kestion? Kouma li ti pou reponn? Eski enn dimoun koze dan kabar? Si li pa koze, kouma li pou reponn? Eski enn dimoun trouve dan kabar? Si li pa trouve, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, e li trouv de anz vinn ver li? Fode li trouve. Me selman sa bann sans la pe travay an akordans de kwa? De sa ki nou ena dan dounia oubien dan barzakh, dan lemond de barzakh. E kouma li travay dan lemond de barzakh? Lefe ki personn pa'nn ale, inn retourne pou explik nou kouma li ete, dan vid nou servi lespri. Kouma li servi dan barzakh, lefe ki pena personn inn ale, inn retourne pou explik nou kouma li ete, dan vid nou servi lespri. Nou oblize kontant nou avek sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. Donk, sa ki li finn dir nou, se ki sa zorey la, li kontign tande, tande, tande. Kouma ariv sa dernie dimoun la, kan li fer 37, 38, 39, 40, aret tande aster. Li aret tann kwa? Li aret tann sa ki pase lor dounia. Selman andan li pou kontign tande la? Wi, li pou kontign tande dan lemond barzakh. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki li pe antann bann soulie de bann pros kan zot pe ale. Ofet, se enn lot hadith ki explik sa. Trwaziem, li dir, si li ti enn moumin, si li ti enn krwayan, si li ti enn moumin, si li ti enn krwayan, li pa'nn dir si enn mizilman, enn mouslim. Ser frer, ser, kifer? Parski enn mizilman avek enn krwayan ena enn diferans. Ena enn diferans, sa posib ki, inshallah, enn zour kan nou rant dan enn leson lor enn size parey nou vini, parski enn krwayan, se sa ki ena krwayans vreman dan sa ki pe pase dan kabar. Kone kifer nou pe res dir sa? Mazinn bien depi nou koumanse nou dir sa. Parski la, la kot nou ete, dan nou landrwa, ena komie pe gagn mwa inpe margoz, lakoz zot dir pinision kabar pa existe. Pran li bien. Pran li bien la. Zot pa dakor ar sa ki nou pe aprann la. Be nou ki nou fer nou? Nou, nou kontign ale, nou pa get sa kalite dimoun la. Pa perdi letan zot. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Kan ou trouv bann jahil kouma devan ou, salam aleykoum. Pa pou gagn perdi letan. Oh. Les li trankil. Aster, an 2017, nou pou al explik ki tou sa dimoun ki ti existe, nou bann granparan la, tou sa la dan erer la, zot inn krwar dan pinision kabar. Aster twa intelizan, ki ofet si dir twa dan soura Fatiha komie ayat ena, si dir twa soura Jathia, ki ran dan Koran, soura Jathia enn soura dan Koran sa, li pa mem kone malin la. Sa kalite dimoun la pou vinn dir ou, pena pinision kabar, ser frer, ser, et sir. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir enn moumin, enn krwayan, vedir li finn viv avek sa krwayans la, demin kan mo mor pou anter mwa, e dan kabar ena pinision. Pa'nn mansionn li dan Koran, inn mansionn li dan hadith. E dan Koran, inn dir nou swiv sa ki ena dan hadith depi Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, salat vinn kot so latet. Nou namaz, nou namaz. Pilie Lislam la, wi, non? Pilie Lislam. Kot sa linn vini? Kot nou latet la. Vedir sak namaz ki mo pe rate, mo elmet ki pe arive, pe kase. Namaz vinn kot mo latet. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, siyam, so roza, vinn dan so drwat. Donk sa kote la, neta li la. Trwaziem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, zakat vinn dan so gos. Letan nou gete pilie Lislam mem ki devan nou la, wi, non? Se pilie Lislam. Katriem, dir so bann bonn aksion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir so bann bonn aksion. E la, li koumans presize. Li dir tel kom sadaqa. Dan tou bann aksion, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou amenn trwa, me ladan li koumans par sadaqa. Ofet, sadaqa, kan nou get li dan soura lafin, soura Munafiqoun, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir konsernan bann dimoun kan pe ariv zot ler, zot dir, "Rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas salihin." O Allah, donn mwa enn ti dele avek twa pou mo al donn sadaqa. Li pa dir, donn mwa enn ti dele antan mo al fer namaz. Donn mwa enn ti dele antan mo al gard roza. Donn mwa enn ti dele antan mo al get mo mama, mo papa. Li pa dir tousala. Kifer li dir sadaqa? Dan tou bann bonn aksion ki ena. Parski sadaqa, ser frer, ser, pou montre nou enn de bann regre ki enn dimoun ena kan pe ariv lor li, li lamor, se ki li pa'nn fer ase aksion ki pou kontign profit li apre so lamor. Fer atansion, nou ena de kalite aksion. Ena enn ki bann obligasion lor nou, nou namaz, nou roza, sa li lor nou personelman sa. Ok, apart sa, ki to kapav fer? Apart sa, be mo lir boukou Koran. Bien bon, alhamdulillah. Apre, apart sa, be, apart sa, mo res lakaz. Be to pa ed lezot, to pa montre enn kikenn. Parski demin kan to mor, to pou mor, to bann bonn aksion pou fini, parski to'nn fer bonn aksion, wi, non? Me selman li fini anplas aster, wi, non? Li fini anplas, ser frer. Dimoun la inn demann dele pou al donn sadaqa, kifer? Parski dan sa moman la, li kone kan li pe ferm lizie pou li al kont lor so bann zanfan, pou li al kont lor so bann tizanfan, pou li kont lor so misie, so madam, sa enn tor sa. Sa enn tor sa, kouma mo dir ou? Konbien parmi nou la, kan nou mama, papa, kan nou frer, ser ti mor, nou ti plore? Azordi, ki nou'nn fer pou nou profit li dan so kabar? Zero. Pran li bien, ser frer, ser. Konbien parmi nou, kan nou mama, papa ti mor, toulezour nou pe donn kas dan masjid pou li, toulezour nou pe tir manze, tou, sa par lemosion ki nou pe fer sa. Kan kou la ankor sot, mo fer tousala. Kouma enn an pase, enn an la boukou sa, me nou pran li, kouma enn an pase, kouma enn semenn, enn mwa, de mwa pase, nou revinn parey kouma avan, wi, non? Rebliye li, non? Rebliye li, non? Vedir letan gete mo mama, papa dan kabar la, zot pe bizin kont lor ki ete aster? Zis lor sa ki zot mem zot finn fer. Samem tou, ser frer. Larealite lavi, li koumsa la, hein? Ou kone kifer? Parski demin kan nou osi nou pou ale, nou kouma la. Sa zanfan ki ou dir mo fer bel sakrifis pou li la la, be li osi li pou ena zanfan pou li okipe aster. Demin kan nou pe ale, nou pou al tousel la, nou. Donk, se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki sa dimoun la, li demann sadaqa, li demann dele pou li al donn sadaqa, se pa sadaqa donn kas ki li pe rode la, li. Li pe rod lokazion pou li fer enn bonn aksion ki demin, o Allah, mem to pran mwa, aksion la kontigne aster. Aksion la kontigne. Wa akun minas salihin, e mo vinn parmi bann salih, bann bon. Premie, li rod sadaqa la avan, parski li'nn konpran ki enn fwa li ferm lizie, se zis sa ki li fer dan so lavi lor later, samem ki pou profit li apre. Pena nanye pou profit nou, ser frer. Nou ankor pe krwar demin kan nou ferm lizie, bannla pou fer gran gran manze pou nou? Kontign atann alor. Kontign atann. Sa larealite lavi. Donk, se pou sa kan nou get le ibada de sadaqa, Allah subhanahu wa ta'ala presiz li dan sa moman la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e sadaqa vini parmi so bann bonn aksion. Answit, ki bonn aksion ankor? Prezerv relasion familial. Ya Rasoulullah, dan tou sa bann bonn aksion la, sa aksion la to amene la, wi, ser frer. Azordi, kan nou get lavi kouma pe ale, konbien frer pa koz ar frer la? Konbien ser pa koz ar ser? Konbien zanfan pa koz ek zot prop mama, papa? Konbien koumsa la? E anfet, kan nou gete, nou trouv li, non, li'nn rode, li'nn rode. Sa ki to pe dir li'nn rode la la, se limem ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, to al koz ar li, sa ki apel gard relasion familial. Kone kan ou get mwa, sak fami ti kontan toulezour mo vinn manze kot li. Sak fami ti kontan toulezour mo rann li 5 minit vizit. Sa, eta mo gard bon relasion familial, akoz mo kot tou fami. Fos! To ki apel gard relasion familial, sa frer ki'nn aret koz ar mwa la. Zordi mo pou kas tou mo ego ki ena, mo pou al devan so laport. Mem li pous mwa demin, mo pou ale. Pou dir li fasil sa, hein? Pou tande li fasil sa, hein? Al devan so laport demin. Kone kan se koze ou pou tande la, pa fer nanye, parski mo pe fer sa pou protez mwa dan mo kabar, pa lakoz ta malin. Lakoz sa mo pe fer sa. Kone ki mo pe bizin fer la? Kan mo finn ena krwayans ki, si mo kontign lager, persevere, mem twa to repous mwa, mem twa to lager ar mwa, mem kan mo rantre to pe montre to pa pe kontan mo'nn vinn kot twa, mo pe kontign sa lakoz, ofet, mo pa pe fer sa lakoz twa, mo pe fer sa lakoz sa hadith la, prezerv relasion familial. Ar kisannla nou prezerv sa, ser frer, ser? Pa selwi ki mo pret loto, mo pret motosiklet, li pret mwa loto, vedir mo gagn fasilite, li gagn fasilite ar mwa. Non, sa li pres bien antan li, parski li deza pe profite ar twa. Nou pe koz selwi oubien sel ki inn gagn problem ar nou. Zour Eid, nou pa'nn oule mem fer li salam. Ar li ki nou pe dir la. Se limem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Laysa al-wasilu." Gard bon relasion familial, se pa to gard li avek bann ki korek ar twa, me selman to gard li avek bann ki'nn kas relasion avek twa, avek zot to res bien. Siziem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-ma'ruf wal ihsanu." Al-ma'ruf wal ihsan. Ma'ruf vedir bann bon kiksoz. Al-ihsan osi parey. Lede vinn preske mem signifikasion. Me selman al-ma'ruf, li vinn par parol. Se pou sa ki nou trouv amru bil ma'ruf, ordonn pou fer lebien. Al-ma'ruf, li vinn par parol, wal ihsan, li vinn par aksion. Fer enn tigit ihsan anver li, donn li enn koudme. Nou pa dir fer enn ma'ruf anver li, donn li enn koudme. Li pa sonn bien la. Fer enn ihsan anver li. Ale, ale, mo donn twa enn koudme, mo fer enn ihsan anver twa. Enn ihsan, se par aksion. Se pou sa ki dan Souratul Al Imran, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor kategori bann dimoun, apre avwar ki li finn koz lor met konpetision pou gagn so pardon, pou gagn so jannah, li dir, "Wal kadhimina al ghayza wal afina anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Wal kadhimina al ghayz. Ghayz vedir koler, bann ki apez zot koler. Wal afina anin nas, bann ki pardonn dimoun. Answit, ayat la par ki termine? "Wallahu yuhibbul muhsinin." Allah kontan bann muhsin. Muhsin se kwa? Se selwi ki resi kraz so koler la. Li fer aksion, wi non? Li pa'nn koz nanye la, li. Li'nn pardonn dimoun, li'nn fer aksion, wi non? Li'nn fer aksion, li pa koz nanye la. Se pou sa ki apel, "Wallahu yuhibbul muhsinin", Allah kontan bann muhsin, parski sa aksion ki to'nn fer la, se bann ihsan. Kanta ma'ruf, se kan ou koz avek dimoun la, ou explik li fer sa, sa bon pou twa. Anver bann dimoun. Kan nou get sa sis aksion la, ser frer, ser, nou pou trouv ki, ofet, lor de dernie, lor trwa dernie la, se bann aksion an zeneral ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amene. Me kanta trwa premie la, se trwa pilie Lislam. Trwa pilie Lislam. Ok, ena sink pilie Lislam. Wi, premie la ki fer? Parski si li nie shahada, apartir de la, tou aplik lor li. Si li pa dir shahada, be, non, li pa aplik lor li. Pinision direk. Pinision direk. Sinkiem, kifer pa'nn mansionn Hajj? Hajj, ser frer, ser, parski Allah subhanahu wa ta'ala, se parmi bann ibada ki li mansionn so kondision, li mansionn li. Allah subhanahu wa ta'ala dan Sourah Al Imran, kan li pe dir, "Walillahi ala nasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabila." Allah subhanahu wa ta'ala finn met lor bann dimoun hajj, selwi ki ena mwayin. Li met kondision la deswit. Me namaz, li pa met kondision selman. Kan li pe koz zakat, li atas li ansam ek swalat, li pa met kondision selman. Kondision la vinn dan hadith, kan ou get lor kisannla ki zakat aplike. Me selman lor ibada de hajj, li vinn deswit avek so kondision. Kifer? Parski ena dimoun pou kit sa dunya la, ser frer, ser, kapav zame li met lipie dan sa pei la, dan sa landrwa la, dan sa plas la. Me selman malgre sa, li gagn jannah. Me selman malgre sa, li gagn jannah. Donk, kan nou trouv sa trwa la. Deziem rezon kifer hajj pa vini, parski hajj, ser frer, ser, li vinn enn fwa. Enn fwa dan lavi. Enn sahaba vini dir, "Ya Rasoulullah, hajj konbien fwa obligatwar lor nou?" Li dir, "Enn sel fwa. Leres, tou sa ki to fer tatawwu'an, li sunna." Demin, ou kapav vinn fer 100 hajj. Ou kone lakel hajj pou konte? Zis sa ki premie ou'nn fer la. Leres la sunna sa, sa apar sa. Premie la ki vinn ou hajjul Islam. Se pou sa kan ou pe al fer ou premie hajj, kone ki ou pe al fer. Al dan sir. Ou pa pou kapav fer li a la perfeksion, me omwin, mo pa'nn rat Muzdalifa ditou. Oh, ti bizin reste sa, pa'nn tande zame sa. Li pa mem kone. Oh, Jamarat ti bizin, ti kot trouve sa? To sot fer hajj, to pe dimann Jamarat kote azordi. Kifer? Parski li pa'nn konn nanye ladan. E pourtan, se hajj ki pou vinn dan balans kot Allah. Letan nou get hajj enn sel fwa, me zakat, li kapav tou le lane aplikab lor li, wi, non? So roza, li pou kapav sove, so namaz. Donk, lefe ki hajj la, li vinn enn ibadat, vinn enn sel fwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn nou bann ibadat ki plis dan nou porte, pou protez nou. Imazinn ou, ser frer, ser, si ti met hajj ladan, nou ti bizin fer hajj tou le lane. Li ti pou vinn difisil lor nou, wi, non? Li ti pou vinn difisil lor nou. Get kouma li vini kom proteksion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, epi li so kabar vinn kot, sorry, e sa trwa aksion la, vedir so sadaqa, so relasion familial, e so al-ma'ruf wal ihsan, vinn kot so lipie. Vedir li, par lord Allah, li proteze kat plas, wi, non? So namaz, so roza dan so drwat, so zakat dan so gos, so relasion familial, so bann sadaqa, ek so ma'ruf, bann ihsan kot so lipie. Kat kote. Ok. Azab al-qabr, pinision kabar vini, vinn dan direksion so latet, swalat la ki dir, so pena rantre dan mo direksion. Namaz koze aster. So bann namaz ki li fer, dir avek pinision kabar la, sorry, pena rantre kot mwa. Kan li rod al dan so kote drwat, so bann roza ki abitie garde, dir li, sorry, pena rantre kot mwa. Kan pinision kabar la rod atak li dan kote gos, so bann zakat dir, pena rantre dan mo direksion. E kan bannla pou al kot so lipie, ser frer, ser, eksepte ki so sadaqa, so relasion familial, so bann bon parol, so bann aksion ki li finn fer, ser frer, ser, bannla dir li pena rantre, li res ale mem koumsa ziska zour qiyama. Get sa bann aksion la kouma kontign protez sa dimoun la. Pinision la, li pou revini, li pou revini, li pou rod dimoun la. Me selman sa bann bon aksion ki li finn fer la, ser frer, ser, kontign protez sa, kontign protez sa dimoun la. Li res ale mem koumsa ziska zour qiyama. Dernie sa ki avek nou pou azordi, ser frer, ser, se shahid. Pou azordi, enn shahid. Me avan tou, kan nou pe dir selwi ki mor shahid, alhamdulillah, nou abitie tande, nou kone, me nou pran li direkteman lor hadith Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Parski li for posib ki ena parmi bann kapav avek nou, oubien bann ki pou tande apre, nou osi nou pans li koumsa, enn shahid se sa. Se kwa? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma ta'udduna shahida fikum?" Bann sahaba dir, "Qalu ya Rasulallah, man qutila fi sabilillah fahuwa shahid." Qal, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna shuhada ummati idhan laqalil." Qalu, "Faman hum ya Rasulallah?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li dir, "Kisannla zot kont bann shahid parmi zot?" Li pe koz ek so bann sahaba la. Bann sahaba dir, "Ya Rasulallah, selwi ki finn et tie dan lesemin d'Allah, li enn shahid." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get zot, dir zot, "Donk bann shahid tigit dan mo ummat alor." Konn sa hadith la ki pe dir nou la? Kan nou koz enn shahid, ser frer, ser, wi, nou koz li antan selwi ki mor lor san de batay. Vedir li ti pe lager pou fer parol Allah prevalwar. Sa dimoun la, linn gagn le tit shahid, sa vinn premie sa. Dan laksion ki nou apel jihad. Me selman kestion di Profet sallallahu alayhi wa sallam, kisannla bann shahid dan sa din la? Bann sahaba dir, ya Rasoul, be selwi ki mor dan semin Allah, vedir lor san de batay. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, be shahid tigit alor. Parski pa tou dimoun ki pou gagn sa sans la. Gagn ki sans? Enn, gagn sans pou partisipe mem. Parski ena kapav ena frayer dan zot. Ser frer, ser, kapav ena sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti gagn kestion, ya Rasoulallah, eski enn mizilman kapav pou tronpe? Rasoul, wi, kapav, wi. Li kapav enn krwayan, ser frer, ser, li fer tou so namaz, li lir so Koran, mashallah. Me selman andan li, li per disan, li per kouto, li per. Pena nanye, ha. Li feb, wi, me selman devan Allah, li ankor ena so valer. Donk sa dimoun la, ou atann pou al met li dan san de batay, zame li donn so non. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe debout, li pe get so bann sahaba pou li amenn dan lager Badr, twa, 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 sorti. Li tir enn de ladan. Li dir a Othman radiyallahu anhu, e twa to reste. Kifer? Parski dan lager Uhud, letan nou pou atak bann la kot montagn Uhud, si bann la inn fer enn plan pou vinn atak Madina zot, kisannla ki pou defann Madina? Donk to bizin res veye laba twa, wi non? Bann la pa lor san de batay. Ena konbien rezon ki kapav tir enn dimoun dan san de batay? Me selman sa ki avek nou, se kwa? Be si nou pou kont lor, demin enn kikenn kapav vinn vini, lager tou, me personn pa'nn touy li. Li pa gagn drwa ale, touy mwa aster pou mo shahid. Sa la manti. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize, letan enn personn pe ale, li dir, bann la, sa se enn abitan lanfer. Sa personn la rant dan san de batay. Li lager, li mor. Enn sahaba vini dir li, ya Rasoulallah, sa ki ou ti dir enn abitan lanfer la, linn mor shahid, linn mor dan lager. Leprofet res trankil. Avan li ale, ki Leprofet inn dir? Enn abitan lanfer. Linn mor lor san de batay. Enn deziem vini, ya Rasoulallah, sa ki ou ti dir enn abitan lanfer la, linn mor lor san de batay. Profet res trankil. Enn trwaziem vini, ya Rasoulallah, selwi ki ou ti dir enn abitan lanfer la, mo'nn trouv li blese lor san de batay, li pa pe kapav tini, linn pran so kouto, linn pik avek li limem. E Profet dir, sa ki li. Sa aksion la, personn pa ti pou kone sa. Antan ki enn profet, Allah subhanahu wa ta'ala fer li konn sa. Ser frer, ser, si ou pran zis laksion, nou tou trouv li enn shahid. Me selman Leprofet fini dir li enn abitan lanfer sa. Linn blese lor san de batay, li pa pe kapav tini douler. Ki li fer? Li pran so kouto, li pik li limem. Eski li enn shahid? Li pa enn shahid. Donk, ena konbien rezon ki fer enn dimoun kapav pa tom dan kategori shahid. Se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, donk, bann shahid dan mo oumma li tigit. De la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, mo'nn amenn li dan de fason. Enn, mo'nn vinn avek hadith la direkteman, mo'nn met so tradiksion. Answit, deziem, dan long hadith, mo'nn zis amenn so tradiksion. Nou koumans avek hadith ki kontign avek nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa man mata fil batni fa huwa shahid." Selwi ki so vant touy li, li enn shahid. Ki vedir so vant touy li? Vedir li mor avek enn malad vant. Wi, se vre. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, selwi ki mor avek enn malad dan so vant, sa dimoun la enn shahid. Avan nou rant plis ankor la, donk de la li kler ki fodre dimoun la, sa kiksoz ki li gagn dan mwayin halal. Parski azordi nou amenn zis kelke, lot semenn nou amenn ankor pou li pa vinn tro belki dan nou latet. Me li reste, par exanp, demin, enn dimoun ki gagn mor avek tiberkiloz, li enn shahid. Me selman si li gagn tiberkiloz avek matine, si li gagn tiberkiloz avek Benson, ou al dir li shahid? Tou sa drol. Si net sa, be, nou tou bizin koumanse aster. Wi, parski nou brod shahid. Donk, kan nou pe dir sa, se enn dimoun ki lamor la finn zwenn li, qaddar Allah, mo'nn pran tou mo prekosion, dan enn mwayin Allah finn oule teste mwa, dimoun la finn gagn sa lamor la. Deziem, ser frer, ser, selwi ki mor par epidemi, se enn shahid dan din Islam. De la, amenn nou a reflesir. Reflesir lor kwa? Ser frer, ser, si mo dir ou enn Afrikin, si mo dir ou pei Lafrik, parski akoz bann pei Lerop, ah. Me selman, konbien fwa nou tann ena lepidemi, bann la pe mor. Devan Allah, kisannla ki pe mor la? Al konpran ki bann la alor. Ki valer zot ena devan Allah pou Allah pe fer zot gagn lamor shahid? Get nou fason vwar lesoz, get Allah so fason vwar lesoz. Kan nou pe koz lepidemi, si dir ou dan pei Lafrik, kan ou tann dir mazoriterman mizilman, get konbien mor, ou tande, fer sagrin, wi, fer sagrin definitivman. Me selman, mo bizin sagrin mwa mem, letan gete. Mo trouv mo bizin sagrin mwa mem. Parski bann la kan pe mor par lepidemi, se kwa? Se bann shahid, ser frer. De la, mo pe poz mwa mem lakestion, be ki zot kapav vinn fer pou mwa? Pa pou zot gagn lepidemi la, non. Me pou Allah subhanahu wa ta'ala fer zot gagn sa kalite lamor la. Parski, inshallah, nou pou get ki privilez zot gagne. Trwaziem, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa sahibul hadam." Hadam se kwa? Bann dekonbre, bann kiksoz ki kraz lor enn dimoun. Enn batiman net kraz lor enn dimoun. Oubien dimoun la dan enn batiman, tou pe koumans kraze, pe pran dife. Sa dimoun enn shahid. Sa dimoun la enn shahid dan din Islam. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kouma nou finn dir, li dapre din, pa ninport ki fason ki li ete. Le katriem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn dimoun ki mor nwaye, se enn shahid. Pa li ena lamer, on dire, lakoz gouvernman inn avoy bis, ou trouv li le 1er me, fini bat bis, inn al laba, kouma, li bien mor, li mor so briani, li nwaye dedan. Shahid. Oh, li shahid lakoz sa, oubien lakoz 1er me, li shahid la? Pa pe konpran lakel shahid to pe dir. Enn dimoun inn fer enn sorti ant fami, li konn so, e li pa ti avek sort, nanye, nou konpran li la. Pa net pran li, hadith, inn dir selwi ki mor nwaye shahid. Letan gete, ki ti mete ti naze? Pa poz kestion. Sa ki ou pe dir shahid, ou atann enn shahid mor dan kalite linz la? Donk, kan nou pe dir li, ser frer, baze lor regleman din. E sinkiem, sirtou pou bann fi, sirtou pou bann ser, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wal mar'atu yaqtuluha waladuha jam'a, wal mar'atu yaqtuluha waladuha jam'a shahada, wan nufasa." Sa ki so zanfan inn touy li enn, swa zanfan la inn mor dan so vant, enn madam ki so zanfan inn mor dan so vant, aster pou bizin al fer sezaryenn pou tir sa zanfan la. Sa madam la kan mor. Kan pou mor? Deziem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, pandan ki li'nn donn nesans, li'nn tom dan enn malad ki li pa'nn repran ziska li'nn kit dunya. Parfwa nou abitie tann li fer enn baby blue, ki kouma li'nn gagn so zanfan, fini. Li'nn rant dan koma, parski nou, pou nou bann misie, kouma, te, felisitasion. Kisannla pe dir la, o misie la? So madam laba pe gagn zanfan ant lavi, lamor. Kisannla ki gagn ti felisitasion? Papa. E bann la tap so ledo, e te tap la premie lo. Wi, li kontan. Ki ofe sa mama la kan pe gagn sa, ser frer, ser, 50-50, lavi, lamor la. Si arive kouma li gagn sa, li tom dan enn leta ki apre kelke zour ou tann dir li mor, et sir sa ser la kont parmi bann shahid dan din Islam. Ek trwaziem, enn mama ki finn mor dan leta nifas. Nifas, se sa disan ki kontign koule pandan 40 zour, nou dir 40 zour ki fer, si li mwins, li mwins, me plis ki 40 zour pena. Vedir lor 42, 43, 44, nepli apel li nifas. 40 zour se limit. Si li aret 36, ok, ou koumans fer ou namaz. Me si li ariv 41, li koule, li pa koule, ou oblize fer namaz. Me dan sa leta la, kan enn mama mor, ser frer, ser, sa madam la finn mor kom enn shahid. Pou mor pou ale, ser ser. Pou mor pou ale, pena personn pou reste la. Me selman si nou konn kit ser nou prop fami inn al dan sa leta la, dir alhamdulillah, ki fer? Nou pou vinn avek li, me nou pas lor sa kouma nou finn dir kom bann tradiksion, selwi ki mor pou defann so dibien, se enn shahid. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn sahaba vinn avek li, li dir, "Ya Rasulallah, enn dimoun pe demann mwa kas." Li dir, "Pa donn li." "Ya Rasulallah, be si li lager ar mwa." Lager ar li. Leprofet ki pe reponn sa, pa mwa la. Li dir, "Ya Rasulallah, be si li touy mwa." Li dir, "Be, to enn shahid. Si li touy twa, to enn shahid." Donk, si enn kikenn mor defann so dibien, ser frer, ser, se enn shahid. E parey koumsa mem, selwi ki mor pou defann so relizion, se enn shahid. Se la ki, anfet, li vinn pli zeneral lor enn shahid, se kisannla? Lor premie etap, kouma nou finn dir, selwi ki pe lager pou fer parol Allah subhanahu wa ta'ala vinn alatet, e selwi ki et tie pou defann so lavi, li enn shahid. Demin voler rant kot mwa, sab dan so lame, sorry, bay mwa pou kapav defann mwa. Non, defann ou. Arive ou mor, et sir devan Allah subhanahu wa ta'ala, ou enn shahid, ser frer, ser, e selwi ki mor pou defann so fami. Tousala shahid la. Kouma nou finn dir, kapav mo finn gagn linpresion zis selwi ki mor dan semin Allah. Me selman, ser frer, ser, demin enn dimoun li mor pou defann so fami devan Allah subhanahu wa ta'ala, se enn shahid. Kan nou pe get tousala, ser frer, ser, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, e enn shahid ena sis kado opre d'Allah. Enn shahid ena sis kado. Vedir ena sis kiksoz ki par lord Allah li gagne, ser frer, ser, ki Allah subhanahu wa ta'ala, sorry, se mwa ki fer sa. Se Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerv pou li, se avek sa ki, inshallah, lot semenn nou pou koumanse, ser frer, ser, kouma mo dir zot, zis pou azordi, kouma ariv 9 er mwin 10, inshallah, mo pou bizin arete, zis enn ti anekdot. Vedir lot semenn, inshallah, nou kontign lor sa ki nou finn arete, ek deziem, namaz Isha lot semenn, li pou vinn 8 er mwin 15. Namaz Isha lot semenn, li pou vinn 8 er mwin 15. Fini pran nou prekosion, e inshallah, lot semenn nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.